Платон Алексеевич Ойуунускай Крым күлэ турар курдук күлүмнүүр халлааннаах күндээрибит күннээх Сүрүм-чаҕыл түспүт, ичиҥниир дьүһүннээх, минньигэс сыттардаах, үүнэр оттоох-мастаах үтүө дойду эбит. Көтөҕү күүстээбит, көҥүлтүк киллэрбит, элбэҕи эмтээбит, эрэлтэн быһаабыт, сайаҕас салгыннаах, салбалар минньигэс үрүҥ түспүт, Үрүҥ дойду эбит баараҕай баалардаах, балкыырдаах баҕаны түннэри-күннэри түллэрин-үллэрин кырыым арыы барахсан кыһамматах курдук өттүктээн өндөллөн өҥөйөн сытаахтыыр. Күлүм-чаҕыл көппүт, күлэр тырым көрбүт, мүчүҥнүүр дьүһүннээх, минньигэс сыттардаах Эрэҥэлгэ түспүт, үүнэр оттоох-мастаах, үллэ-түллэ турар үтүө дойду эбит.